O trenerze, no. Czy trener zechce się odezwać, póki jesteśmy młodzi? Nazwisko. No bez jaj, no. Trener mnie przecież zna, no. Zawód. Dziennikarz. No. Komentator sportowy. Aha. Jak trwoga, to do Boga. A jak mecz nie idzie, to łatwo w komentarzu w telewizji pojechać po trenerze. Rutkowski stracił dawny czar. Wolne żarty. O trenerze, no trener wybaczy, no, ale jak dostajecie w kuchnię 6 razy z rzędu, no to trudno wam wystawiać laurki. No. Powiedziałem jedynie, że nad trenerem no, zbierają się czarne chmury, no tyle powiedziałem. Tak. Jak jesteś taki meteorolog, to może się przebranżowisz i zostaniesz pogodynką. Pogodynem jakby co? Walczymy o żeńskie końcówki. Feminatywy to się nazywa, jak nie słyszałeś. No ale można chyba powiedzieć, że gracie słabo, skoro gracie słabo. Tak, możesz tak powiedzieć. Lecz nie będzie to prawdą. O, Wojciech Łazarek mówił, że w piłce jak na rybach liczy się to, co w sieci. No, a poza tym nigdy nie odmawiałem trenerowi geniuszu. Dobra, młody, w końcu jest wolność słowa, nie? Podanie! Podanie ręki? Podanie o pomoc w rozwiązaniu problemu. Dobra, młody, mów, w czym ci mogę pomóc? No, jak trener wie, szefostwo wysłało mnie tutaj do trenera na ten, no, konsultację. Konsultować to wy się możecie z Borkiem. U mnie panuje dyscyplina. Jak piłkarz nie wykonuje poleceń, to ląduje na trybunach. Mam komentować finał mundialu. I to nie ma być tam Bayern Jupa Heynckesa, czy proszę państwa, to niesamowita historia, to ma być petarda, to ma przejść do historii. Edźbę, młody, ty wiesz, ty masz talent. Ty mógłbyś nawet przed kamerą występować, jakbyś tam, wiesz. Ja ci powiem, ja z ciebie intelektualisty, wiesz, tak ad hoc to nie zrobię. Ale jak mawiał Sokrates, czytać, czytać i jeszcze raz czytać. Sokrates. Sokrates. Filozof. Sokrates, brasileiro, Sampaio de Souza, Vera de Oliveira. Sokrates, Proszę państwa, ruszył. Ruszył mąż znamienity w trikot odziany, włos płowy wiatr mu rozwiewa. Podaj, ach, podaj, krzyci przyjaciel oddany, z pomocą swoich pospiesza. Ławą ruszyły Polan zagony, wróg się ze strachu chowa zlękniony. Gol!